Yachachiwashanchis oracionta sumaqta kaypi ofreciyunanchispaq. Qollanan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi. Yayayku, hanaq pachakunapi kaq sutiyki muchasqa kachun, qhapaq kayniyki noqaykuman hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay tantaykuta kunan qowayku, chaykutari pampachampuwayku, imayna noqaykupas noqayku muchallikuqta pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu wataqaya murmanaykupaq, allinraq tukuy mana allinkunamanta qespichillawayku hinataq kachun Jesús. Much'aykusqayki Maria, Diospa gracia hunt'asqan kanki, Apunchis Diosmi qanwan warmikunamanta qullananmi kanki. Huchaykimanta paqarimuq Jesús wawaykiri qullanantaqmi. A Santa Maria, Diospa maman, noqayku chasapakunapaq mañapuwayku kunan wañuyniyku pachapampas hinataq kachun Jesús. Señor bendito, alabado, much'asqa yupaychasqa kachun, qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísimo Wiñay Virgen María, Señoranchispa qayllar millay huchaq mana chanqasqan, ancha llumpa Concepcionninpipas much'asqa yupaychasqataq kachun Jesús. Señor bendito, alabado, much'asqa yupaychasqa kachun, qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísimo Wiñay Virgen María, Señoranchispa qayllar millay huchaq mana chanqasqan, ancha llumpa Concepcionninpipas much'asqa yupaychasqataq kachun Jesús. Señor bendito, alabado, much'asqa yupaychasqa kachun, qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísimo Wiñay Virgen María, Señoranchispa qayllar millay huchaq mana chanqasqan, ancha llumpaq Concepcionninpipas much'asqa yupaychasqataq kachun Jesús. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imayna ñawpaqpas karqa, hinallataq kunanpas, wiñaypas, mana puchukayniyuq pachakamapas, hinallataq kachun Jesús. Julianan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Amén. Hermanos. Tata, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Ay papay Señor Qoylluriti, ñan kay laduykimanña kay wawaykikuna urpuykamuyku. Ñan laduykimanña chayaykamuyku, huchaykuta q'ipiyukuspa, imaynan aqay Calvario, chayman siqaranki crusta q'ipiyukuspa, anchaynatan nuqaykupas kunan huchaykuta apamushayku pampachaykuwanki papay Señor Qoylluriti. Iskay quyllur ñawiykiwan qhawariwayku, pisqa rosas makikiwantaq hampiykuwayku ima unquyniykumantapas. Papay Señor Qoylluriti, kay wawaykikunata qhawariwayku wakin wasipi quedamunku, wakin hospitalpi kashanku, wakin mana. Fuerza mayor hamuyta munankuchu paykunapaqpas sumaqta bendicionnikita graciaykita churaykunki papay. Chayta nispaya papay, imaynan kay patapi ch'unchurqanki anchaynata kunan actual kayman chayaykamushayku. Kunan actual rikuwashankiku qhawawashankiku sumaqta ya papay chaskiykuwayku. Kay wasiki punku wasiki ukhupi kay wawaykikunata kay karu llaqtamanta. Llaqtaman kutiriykamullankutaq. Taytaros Tupapacuras de Nación Anta, bienvenido hermanos. Las comparsas, Papanchis Maisumaqta, Papanay Señor de Joyuito Maisumaqta, Tío Maisumaqta, Papá, Tío Yewa, Tamantas, Chay Silvia Santo Vaticino, Apoquinto Vaticino, Tío Yey, Maisumaqta, Papá, Tupasimuy, Tío Maisumaqta. Chakriykuspanku, Maisumaqta, Papá, Ñampaqikima achikamunku. Gracias, hermanos. Gracias, hermanos. Muchas gracias. Felicitaciones, hermanos. Los mató de Papá, Señor de Joyuriti, kaypin chayarimuskuna, anta wawaykikuna, papayta yuyarispa, mana yapanfarmichu kayku papay, mana papaywan tupayuspa, kayta yuyarispa papay Señor de Joyuriti, ñawpaqaykipiña kay wawaykikuna, kay huchasapa wawaykikuna tarirkuyku, papaytaqta ima hayka huchaykumantapas, perdonawankiku, pampachawankiku kay huchaykumanta. Papay Señor de Joyuriti, chaskiwanki wawaykikunata. Kay anta wawaykikunan purinimuyku, papayta yuyarispa. Papay Señor de Joyuriti, kaypiñan taririkuyku, wawaykikuna, nasyuniykikuna, taytayta maskamuspa, taytayta munakuyniykita maskarimuspan puririmuyku, kaypiñaya kayku, kay nasyun anta, anta llaqtamanta pachan puririmuyku, wasiykuta, familiaykuta, saqirispa, papayman kumiakamuykiku, papaytaqcha ima hayka huchaykumantapis perdonayawaspaykiku, sumaqta kaqta kutiriachipallankikunta, kaypiña kayku susuqniykikuna, caporalniykikuna, celadorniykikuna, llapan integrantekuna kaypiña taririkuyku papay Señor de Joyuriti, makiykipiñan kayku, ñawpaqiykipiñan kayku, papay Señor de Joyuriti. Ay, taytay, Señor de Joyuriti. Gracias tanto, taytay. Kay wasikiman chayaychimasqaykimanta. Taririkuni convaleciente, pero taytay, papaychay hampiriwanki, kallpata quriwanki. Kay nasyunniyta, allin ñanninta pusarinaypaq. Kallpatan fuerzatan mañakuyki taytay. Kay saluta taytay. Wasikita tukuyachisaqmi. Joyuriti. Papay ñacha qhawaykuwankikuña kay nasyunmanta wawaykikuna chayaykamuyku chakikiman. Iskay kuyllur ñawiykuwaña qhawaykuwankiku, waturiykuwankiku. Bendicionniykitataj churaywankiku. Pisqa rosas makikuwan papay, Señor de Joyuriti. Kay nasyunmanta wawaykikuna. Papaypa bendicionniwanqa manan ni ima. Ima desgraciapi rikukuykuchu desde fundamusqayku p'unchawmanta hasta kunankama. Kayta nispaya papay nuqayku valoriykiku, nuqa valorikuyki taytay, llapan comparsa, los 67 comparsas, nasyunmanta wawaykikuna, wakin chachayaykamunku, wakinqa sunqunku ukhupi llakisqa quedayamunku. Tayta mamakuna, kallpa pisisqa wawaykikuna peregrinamuqkuna manaña papay chayaykamusaykuchu. Chayta nispaya papay paykuna intención mañakuyki. Llapan comparsapi, integrante, peregrinante, mayordomos, devotos, papay sirviqniykikuna karanku paykuna intencionninpi. Hinallataq ultimota papay nuqa mañakuyki, comparsa, primera comparsa nación antapi, fundasqa karayku, comparsa Wayllachata comunidad Qawara distrito Ancahuasi. Chayta nispataq papay mañakuyki haqay Anta provinciaykupi nación Anta wawaykunaq lugarninpi papay Santo Templo wasikita nuqaykuna estante qallariykuña papay bendicionikuwan Pesqa rosas makikawan papay primera piedra papay kayninpa sutikita churayachikuyku papacito llapan wawaykikunata devotoykikunata residentes llapan comunidadmanta a nivel provincial de Anta besitokunamanta kashanku pay wawaykikunata papay huk sumaqta rikchariyachi qhapaq qollana bendicionikiwan kay obraykipaq faltashanraq imaymana material chaypaq kallpa churayamanankupaq papacito chaytan valiyukuyki Padre mío qollana Dios Yaya Dios Churi Dios Espíritu Santo sutinpi hinapi kachun Yayayku hanaq patakunapi kaq sutiyki muchasqa kachun qhapaq qollanan hamuchun munayniyki ruwasqa imayna hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas p'unchawniyku t'antaykuta kunan quyku huchaykutari pampachawayku imayna nuqaykupas nuqaykum huchaykuq pampachayku hina amataq kacharwaykuchu wataqaykum hermanaykumanta yallinraq tukuy mana allinmanta nataq kachun Jesús nallataq mamanchis María Santísima Virgen Dolorosa mamitanchis kay Santo Oración ofrecekullasunchista huk qhapaq qollana novena Antonio tapaykuwananchispaq Muchaykusqayki María Diospa gracia huntasqan kanki Apunchis Diosmi qan warmikunamanta qollananmi kanki Wisaykimanta paqarimuq Jesús wawaykira qollanantaqmi A Santa María Virgen Diospa mama nuqayku chasapa mañapayku kunan wañuniyku wiñay pachapipas hinataq kachun Jesús Señor bendito, alabado, muchasqa yupaychasqa kachun qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísima Virgen María Señoranchis qallarmilla utaq mana tanqasqan ancha llumpaq Concepcionan muchasqa yupaychasqa kachun Señor bendito, alabado, muchasqa yupaychasqa kachun qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísima Virgen María Señoranchispa qallarmilla utaq mana tanqasqan ancha llumpaq Concepción yupaychasqa kanki Señor bendito, alabado, muchasqa yupaychasqa kachun qhapaq qollanan Santísimo Sacramento altarpi kaq Santísima Virgen María Señoranchis qallarmilla utaq mana tanqasqan ancha llumpaq Concepción muchasqa yupaychasqa kachun Gloria Yayapaq Churipa Espíritu Santo kachun. Alabado nuestro. Espíritu Santo kachun. Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo, sutinpi hinataq kachun Jesús. Wayqiykuna panaykuna llapaña kunanqa taytanchispa wasinpiña taririkusun taririkunchis kayqa wayqiykuna panaykuna mañaykusunchis taytanchismanta taytanchis quyllurikimanta familianchispa wasinchispa saqayamunchis wakin wayqinchiskunaqa unqusqa kashanku hospitalkunapi wakin wayqinchis pananchiskunaqa wakinqa kashanku carcelkunapi paykunapaq mañaykusunchis kunan p'unchay kunan tuta nuqanchis taytanchista perdonaykuspa sumaqta kumplinkunanchispaq wayqiykuna panaykuna. En verdad, manaya llapanchischu kunan chayarimunchis 67 comparsas nuqanchis kanchis Antamanta wakinkunaya por fuerza mayor wakinqa unqusqatas aririkunku hermanonchis celadorkunapis wakinqa kuraqlla kashanku mana puririmuyta atinkuñachu paykunapaqpis mañaykusunchis taytanchis Señor de Quylluritimanta. Al santuario del Señor de Apoyarito. A ver, hermanos, a los pueblitos de la comparsa Danzas de Chacacurqui. Y los pueblitos de la comparsa Catagnero la Partida. A ver, hermanos, se les hace llamado a los pueblitos de la comparsa Catagnero la Partida y de la comparsa Danzas de Chacacurqui.